Taeao tina e maiolo tatou ainga lo to telefina wile ba o malesami ia so uma lo alofa maia imacho na sua malie ai lo la polonga lo na una ta ia o la ilesa o lo tonga be afai ia insetina se a se si me o te mana o ia be afai ia insetina se a se me anatile i aruma ua o manuia ona o oe o lo fa amoe moe be afai o iai lo tina amuria oe Tele olo alo
Mātou te whai pēsenga ia te oelo mātou atua li nei Taeao. Ma le loto le whaafitai ma le angang o le fia. Awai te tau ono mātou tāpua ima mātou vivi atu ia te oele nei Taeao fou. Ina wa mātou wala whai le nei aso I whanunga le lei ma whanunga māta ngō fie. O e sai leo ma pui le soifua ma le olo lau whanau. A o mātou ta o te o mātou moenga I Malu o longa o le pongsa. O mātou maua le nei aso fou. O mātou mana waina le ea fou. O mātou iai le ola fou. Tāpenanga ia lau o fio wa umona e tāpena ina ai le nei Taeao ma le nei aso mo lau whanau. Mātou te usua I lai le vi inga o le taulanga o le whaamanu ma le whaanetanga I ate oe le tupu ma le li oli. I lo walofa ma lo wanga le lei wa afuai le nei Taeao. Whaaftai lo wanga le lei. Whaaftai lo walofa. Whaaftai lo pule whaasoa. Wa ala whaiai lau whanau le li. Sa to whalo watu no ma mātu mamoe. Sa mātu nau le nei Taeao pe tai ana lese noa lau o fio. I lau puinga ma lo wanga le lei. E le ma whai ana to e maua le nei aso e whaapopo I aso lo mātu ola. Mātu te whapeatu ta maa le nei Taeao ia vi ia oe. E le lei oe whaamaoni lava lau o fio. I lo walofa ma lo wanga le lei le aso lo na lua o le mātu savalinga le nei tusanga. Whaafitai tele ata maa. O e lava maria I o mātou loto I mea le lei. O e te whailoa mea sili ma mea māta ngō fie ai maisau whaamarianga. Te tāpena ina ma e saunia mo mātou tangata te totasi. Lea mātou te alanga ai le alanga o le manu malo le nei Taeao. Mātou whapeatu ia tūma watu lo vi inga o le whaamanu ma le whanetanga. E siri e se lava lau o fio. E pa ia e mamalu e mātanga o fio o e tama. Le ia se tase tutusa ma oe lo mātou atua. O e lava ifo ia I o tulu vai umomena e whaile langi ma le laulangi. Awa o e lava o le tupu ma le li oli. O e o le mata I sau o mea uma. E whaia mea uma I le fōwhanga a lau o fio. Tu matamanga mea uma le pule a lau o fio. E o le tangata le li. Na whaia mea uma le whatusa o lau o fio. Nei Taeao le alanga o le manu malo wa matu whapeatu ai tama. Wa malia o matu loto. Wa malia o matu tangata. I lo wanga le lei malua lofa ia te mantou. Whaaftai lau whaamalo longa. Whaaftai au whaamanianga. So o se mewa e tapena. Tama e leo so matu malosi. E leo so matu poto. Ina nei mita se tasi le li. No matu whaoa leo se ioto le vi inga o elo matu watua. Ai tau ana matu whapeatu o mea uma wa e saunia. O mea wa e tapena ina I o matu a inga mo matu tangata. O mea mai lau o fio. To e fo I ele vi inga I a te oele nei Taeao. Whaafitai tele la. Wamangali o matu se. Wamangali ni o matu whale tonu. Wamangali ni o matu tangata vai. Wamangali ni o matu le ato o toa matu savalinga le matanga le nei tausanga. Mātou te tali tonu mo mātou I le mano le toto Yesu Kristo. Tāpena ina le lenga mo mātou le aso mo le aso. E māngaloa I o mātou tangata le li. Whamanuia le nei Taeao le usua I o lo watu nui fi au mga luenga. Whamanuia le tapo inga na I o mātou a mātou tua I mota malawa. Whamanuia le tapo inga lo o finga luenga I so se fata whaitaulanga. Ai mai solo mātou watu nuu atoa le li. Mātou walau ia manuia so mātou watu nuu o Samoa. Whai ngā mālo, I lantou wa ia lo mātou watu nuu e whaavai mea uma I ante oe. Se o lava I se au pito I titi le li.
Maria so se atunu o langi lo te ape i tama whanau o Samoa le tua. Ia iai lo wanga le lei. Nganga pa ia. A whea niso a inga ua iai le wala au alo mātu o tua. Whanoa noanga le nei Taeao. Iai le anga le leo oilo mātu ta mā. Iai niso i la tau ala whai mai maftianga le li ie. O e lava nama e whetalai a te i mātou i o mātu o vātu mea umalava i ate oe. O oe mā mai le li ie. Whamanuia le nei Taeao. Iai lo wanga le leila mātu savalinga le nei tausanga. Awa oe lava lo mātu tau tai māta pala e manui hai mea uma. O manuia le tau tua mana uranga lau leiti o nei. Ia manuia mea uma i le whesoa sani mai o lo wanganga. La mātu talo lema le mātu o lenga le Taeao. E ala atu le suafu mātu mālo le mātu o li whaole Yesu. Kiriso wa mātu o le ma wala au atuai. Amen. Samoa.
In this update, pain across the country as Nelson mourns Senior Sergeant Lynn Fleming, the 62-year-old killed in the line of duty. Fleming died from her injuries after a car drove into her and another officer conducting foot patrols in the early hours of the morning near Buxton Square car park. The vehicle then rammed a police car, injuring another person and two members of the public before a 32-year-old man was taken into custody. Fleming is being remembered as a wife and a mother with a love for netball, who has served her community for 38 years. Police Association President Chris Cahill says officers all around the country will feel the harm this has caused them all. She's given 38 years of her life to protect her community, and to have her life taken away with such a senseless act of violence, it's just such a tragedy and a waste. At least 10 people are dead and another 30 have been injured after a truck drove into a crowd on New Orleans' famed Bourbon Street. New Orleans police say they're responding to a mass casualty incident. CBS News, citing witnesses, reported a truck had crashed into the crowd at high speed before the driver got out and started firing a weapon, with police returning fire. The FBI is investigating the attack as an act of terrorism as they confirm the suspect is dead. Police say charges will be filed in due course over what neighbours are calling the violent death of a child in Hamilton. Our newsroom understands a child was killed and 3 others seriously injured during an incident in Fairfield and Douglas Crescent early yesterday. Jacob Jones reports. Forensic experts have been scouring the property, including the front lawn. A 34-year-old man is in hospital under police watch. Neighbours reported yelling and shouting, and some rushed to help. The AA hopes a historic low number of deaths on our roads won't be a blip on the radar. 2024 saw the lowest per capita number of deaths on the road since the 1920s, and it was the first year in more than a decade to see less than 300. The holiday road toll sits at 11. That's news. In sport, Auckland FC's 0-0 draw with Melbourne Victory has solidified their advantage at the top of the A-League football ladder. They're 5 points clear on 23 after 10 matches. MacArthur, Adelaide United and the Victory are joint second after playing 11, 9 and 10 games respectively. Naomi Osaka has shown signs of the tennis talent that has earned her 4 Grand Slam titles at the ASB Classic. She's advanced to the quarterfinals in straight sets, as have Katie Volinets and Bernarda Pera. Clara Towson battled back from a set and love 3 down to beat Sophia Kenin. Michael van Gerwen has advanced to the semi-finals of the World Darts Championship, beating Callan Ridds 5-3 at Alexandra Palace. Ridds had the chance to take the match to a deciding set, but missed a double 18 and a double 9 to finish. Van Gerwen will meet Chris Dobie tomorrow after he defeated Gerwin Price, also 5-3. That's sport. I'm Jodie Gill. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ai bala watil nei Taeao le ua fitu minuto te nei le tu laiono le tau tua nanga le sifonga le vide Samoa smalima utola mo mala proklame nei Taeao fou a solua le nei wa tatu ye le solua o le tatu fo longa le tu sanga lu o lima le fu masina mo mo le tu sanga fi lava le nei Taeao e fa talo fatu mo fa fedo yatu proklame fo el Malu le Taeao pe on amtria ye le tau tua nanga le sifonga le vide Samoa smalima utola mo ala fa mai o tatu wa tunu le Taeao i fanunga le fanunga matongo fie o man mon le tatu taulanga o fa tai o vi ing o fa manu man fa ni tanga le tatu mata sida langi o ia fa le yaso tatu ti oli mo tatu fie yai foi on tatu tapa i lungo pe nga le ea i le lofa fa maoni le o tatu o tua te mai o to se fu ma so wala vai le o tatu to mo le filo inga mal nei mafutanga ave lo vi ing o ta fa tai le tua wana le se no ia te tanto e le mfai ona e whaafonga mai ia mata tatu pati ai le nei Taeao am tali ai tatu pokame fatalo fatu nei Taeao fou ia so matango fie ile mafto mai o tatu wantunu ne o tamam tida matu e mo to malawa malor se fu manuia nei Taeao vi ia le tua o tatu feilu hai matatu mafuta ese ale le lei o le nei Taeao
yo te tonu sa manuia ia le nafo ia a matanga le nei tau sanga i le aso nafi o mai ana po le o tatu to yel nei Taeao whaafatai le atu ilo nanga le lei whaatalo whaatu isunga whaafengai nga mo tau wharatua fionga i pātele tu mai tai sa o tau umalawa le nei Taeao la whinga luenga so se whatawhai taulanga whaatalo whaatu le pokalame le malu o le Taeao paanga umalawa le radio Samoa whia lava naiti whaatasi mai ai le nei Taeao niso i lantou o le aso maumua le nei o le lantou fo i atunu wa ese i aso mataimi niso i lantou ese fo ia tātou ia taimi o lo ia tātou ia ai fifia lawa whaatalo whaatu nei Taeao mwhamuni atu tausanga fau ia tau umalawa le o maua malipokalame ale Malu o le Taeao. Sifuru minute te ele tulai onu whangasolo fo iniso tātou pokalame masani pe ona iai ia le nei Taeao si tātou wawa iatu wingo le tau mo le Taeao nei po awi ngol tau la ia fo ila tātou ia ona whangasolo niso tātou pokalame ia mole nei aso fau. Se vai ngam tātou tala le tau le amtanga le nei aso le titilo atu mana ia winga le tau si wanganai o le awoni si vai ngol tātou atunu o le Taeao nei ia nei wanga la ia o lipotina le tu ina mai le fisa tau mo tātou o la fasolo atu la ina langi lei le uli ia a winga le tau le Taeao nei ia awoni si vaenga o le atunu vai le fisa tau le Taeao nei o le lima te ele tula iono le Taeao nei la oso ele lao la ngotu atu lea ile toe se futma 5 minuto le tula iva ile afia fana nei le poti mai le fisa tau mo tātou o le Malu lua la ia tātou polo na Malu su marfitu tigeri la ele Malu mo tātou le nei asolua ia po le astofi le nei ai o le mafanfano la se atu lea ile lua se futma lua tigeri la ia ile nei fo yaso se vai ngamo le aso Taeao la sfaleile asfaleile o la langi le winga o tau no winga la fasolo atu tātou fa ingol yaso isa vai tau fa mai lus mal tolu la ia le mafanfano po le vele le aso Taeao se futma 5 lo na Malu winga le tau le aso Taeao to nei wanga i le Taeao fasolo atu le uli la matu ato e fo ilava i langi le lei li poti mai le fisa vai tau ono te ele tula ono Taeao a Taeao le aso ile la ai ole angoto atu le to 5 minuto le tula valu le tula iva i le afiafi o se tatu tala na tau le nei Taeao le maftu mai le tatu atunu fai mali o fai valo filima mo tatu le nei Taeao ia pe ona tu natu tatu ni poti i le tatu tala le tau le so a o e fenga ila matari o tito mangaluenga ele maftu mai le tatu atunu le Taeao taibela wati le o se mali ma taibela wati o asfun malua minuto te nei ia le tulai ono to fa fele ati niso ila to sa fenga tito mangaluenga le pona po malo lava le tau atai malo fa malo si malo ngalu tito mangaluenga le Taeao amatalia matalaina po krabe le sabol le Taeao fo se o fonga mali le sunga ya weno good morning Samoa malo se fomoria le Taeao fo
tele ona falesa Ufa afua tonu mai mahua Sasa sisifo Mento tisila mosa Mane katoliko Ole tofia letene Samoa ya mala mala maleta ina ole sua Le palua vama le sula tonga Ia mana tua Ia mana tua Otupula ngatala voine ia so Kase mana ufa ali ali malu Aetile fa Samoa Uana ole nanu Fa mole mole so te filo malu Ole tu feel tene Samoa ya mala mala maleta ngole sua Le palua va male sulla tonga ia mana tua ia mana tua O tu pula ngatala voine ia so Kase mana ufa ali ali malu Aetile fa Samoa Uana ole nanu Fa mole mole so te filo malu Now ia e mawale poto sili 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 Awane ia oa ona olo Lua ia sili sili lo loto Nei whawhiwhianga mo tātou le nei Taeao le mafutamai le tātou tino o le se mari mali te mele wanti luas fulu minuto te nei le tu lai ono.
Amtalia le tu sanga nei fa lave tupu tono nei atunu lo tanto yai pe ona fa fonga yai tatu telefone le Taeao nei le ngana Britania I se tasio fa lave le tu lai mai le lo Nelson ia I se tasio tama ita ile leo ia e se fo fa no no ile jalana o mai le Taeao ai le no vava ia tu to suma valu tu sanga o tu tu le community se fa lave tu lai mai a matal tu sanga o fa lave na tupu le sfulu te ile tu lai lua le vaveao a le na fa pe mai ia na maleu o ia ile tasi ile uli fa lave le lentu lai mai pe o ngala telefo ile o toe a batu a matal tu sanga ia I fa lave a le wa tupu lava ia ti lantu o lo nga lue I mtanga luenga le malo ia pe ona ile nei fa lave o ia o se tina a o ia fo se tanganta o leva na tautua I tono mtanga luenga leo pe ona ile nei tala nei Taeao amtalia ile nei tu sanga I fa lave te tupu lunga la tele o me te tupu te tono tanto ainga ya o le tele lau tatou e lava tu ina tu pele tu alalo ma na I fautuanga mo tatou lunga la tele e meso vaenga te anga iai ya o leo amtalia nei tu sanga iniso fa lave ya ai mate tu tatou o le fatu amata tu sanga tau fo ilana tatou va ai ai me te tupu o wan I ni fa lave te tupu mo lunga mo tono tatou ainga tau tu ana ma tatou de saunga le mo a mata lava tu sanga I fa lave ya mo tu sia fa fo se I lo maftanga mo tu sia fa fo se le maftanga ya leti na ma le fanau ya malona ainga talo fai o le tu alalo lava po kala me mo tatou le telo taimi tau tu nalo saunga le mo tatou te ilo lava me tupu le aso ai na ia o lava le fa tau te lunga le awala ma so se vaenga tatou te ia ilo tatou ile aso lona lua le nei o tatou fo longa ma tatou savaringa nei tu sanga o le lua olu o lima pe ona ia tatou le nei a stofi o la to umala leva to ama umala po kala me Malu le Taeao te fa talo fatu ia te o to mala nganga fifia valor se fo maria tau tu na tatou lunga le tele Wai fai le mula usama tau tua nata tau ia awani ini fa lave a mata ili ni tau sanga.
done, my baby. Look what you've done to my heart. We made a day, you said maybe, then you walked away with another baby. Now look what you've done to my heart. I got so lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 lonely blue. I got so lonely, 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 lonely blue. So lonely, lonely Tātou se bali atu lunga le altele se whaingo le tātou awala pe ona iai le Taeao nei. Lunga le altele lava lantou pe ona ai atu to tele fo ilantou. Iai fo whanga le yaso au kilari lava lantou lo so longa le leima mana ia mai ia le tātou tala i le altele. Le ai ma se pisio lo iai le Taeao nei lo se kueli mamanga ia le ngao ngao. Te ofo fo i ala vesi ta avale le Taeao nei. Wale nei yaso atoa. Leo te titulatu langa i mai le tusifa o kilani lea o lo so longa le mana ia mai o lo ngao ngao mai lunga tanto motorway pasal solo mai la ia lea anga ia tu na i mangele anga tu malai ba le lo seki foi o lo nga mana ia le ngao ngao Diso tato o wala fa solo tu le tanto motorway anga ia tu city tasi o lo ia tato ia o lo matua sekia le ai ma se fufusi le ai manita vale tau fe o ai mai makua manga ia le ngao ngao o ka se kueri pāle ngiringi ia so rua ka i ele le fui ari awara keni. O lona winga o lo o solonga le mamanuia le nei Taeao dunga la wala. Le poti pero wabai atu ai dunga la wala le nei Taeao le mana ia mai o lo ngao ngao lava tantou le si me la fa vese fua lona winga ia awani a vele ngao ngao le o le awala ia mavaenga fu ile la so ona alu ile atola uta vale alau te Tilato tatu li poti nai dunga la tele o lo whapena ona so longa le leima mana ia mai i la wala la tau ia awal wha ingal tātou wā. Tino upau alvaenga tau ona tu alalo pēr po kalame mo tātou whautau te le leo tau sa tātou ia lo whapena ona whea i dunga la wala whautau te le lei tātou awale so ona aru lau tā bale ia sao whatulanga ina nei dunga la wala so se vaenga lava ia le saina ia whailoma ia te o le sao lea e te tau ananga i eita tau, whautau tare lei tātou, le wato a lua ni o aso le tātou wholaunga le tau sanga lu olo lima, o le tu alalo lava le poklame mo tātou, tau tu anama oilu saunga le mu, whautau tare lei tātou, mātala ilunga la wala ma toa pele tai, awale se ona nau, nai mana o leu te titulatu pe na watu tatu ripoti lunga la wala o lo makwa se kueli mamanga ia leila se mela e whawivesi e fua le Taeao la tau o le aso tofi o le manga ia le watu aso rua tatu follow ele kai o le whako amaka i Januari whamole mole please whamole mole le watu amata i Januari se bai whawifianga le vi o le fianga o papa sa taua Felice Mikaele a whatone ia le tulai ono
Ma vianga se filoi mo tātou le nei Taeao ina o se mani ma te le tātou wati lunga le wili Samoa le o te lua suma le 5 minuti ona tā leo leitu lai fitu. A se atu le whātalofa ma le whawhailoai. Ia iniso tātou paanga le mafuta mai lunga le tātou Facebook le Taeao le wala whai mai fui tātou e vai banga masani. Ma talo fati a Malu a mosa malo se fumonia le Taeao fou. Ia malo fa tele mafta mai tupito fa talo fatu ta tupito ta vita lolonga malo se fomonia le Taeao isi Samoa fa talo fatu le ngato fo ilea fa malo ati ale oa fo timu ia li e fa talo fatu le Taeao fa fili la vea malo se fomonia mania tu tau sang fo ngato fo ilea fa malo atu ya eterei ta walfai fa talo fatu le Taeao lo fianga le pepe pilione malo se fomonia le Taeao fo vi ia le tua fa monia fo tau sang fo ya te ulua male ainga puna lo fai e kwasi fa talo fatu le Taeao malo se fo lau le lei peana fa talo fatu ya tino puni malo fa aftai yoe vi ia le li o tatu o le Taeao fo e vai vanga masani fo tatu pi ona yai fa talo fatu ya Rosita Stanfield a manuia fo le tau sang fo Johnny Tauti malo se fo lau le lei Carolina Tuala fatalofatu po kalame le Taeao fo pa pena fo ia fia tu ia ana ma lor se fo manuia yo ma na ia ni yaso fa ftai fo ile tu o le tatu o dia mai le aso lona lua le tu sanga fatalofatu ia mau enlana vai o tu el moso committee talofalava le wa samito live fatalofatu le Taeao fa pena fo ina mafto mai ano mea Josefa ma lor se fo lau le Taeao fo Loto TK fatalofatu le Taeao manuia tau sanga fo Fred alive o alive la wina ma lor se fo manuia fatalofatu le Taeao fa pena fo ia sina para filo ia lelei afali tu lai fitu o la mfai na tala tatu leina mo so fo pas fa nau lo winga tala tatu leina pe afali tu lai fitu Taeao nei o alfa mana tuino o so fo tatu watunu tali melei fa talo fatu fa monia tu tau sanga fo fa sima nai wai kato fa talo fatu fa fo wina tanielu malo se fo monia fa sima nai fa longo mai papa toe Tony Tauti, good morning. Malo se fo la le Taeao ni so tatu paanga fa tai amosa mafto mai nei melepone malo lu so fo ngalu nga le Taeao Reito sifa fatalofatu malo fa tel mafta mai ya oda masani lava tatou pi ona ye tatou le Taeao ya fatalofatu di so tatu paanga umalava onisi da wa ala fa mai ko le manga yo le Taeao Taeao fa pengi e masangi nga pisa ile lo makua fo ile fa ile usi avela ka mai fa foi le manga yo le sau avela ka mai fa foi fa sau le ka mai malo si don king ya usula lo le fa ile fa foi avela pepe le foi manga ia kau ka ko ngi sila wa kau usu fa foi vere la pala au fa singa usa vali le tio foi a fa longo ile le va vea a makanga pepe se mangu ilungo la mo le mana io le Malu o le Taeao ai moe a tatou ova le tausami i aso malolo lono winga a whapea o le te whalongolongo ma le Taeao whatutunga tā le Taeao wa tauna mingoi tatou ilunga whaisinga savali o le Taeao usu pola whaisinga o savali fo i le whamanga i le Taeao ina ia mawhai o na mau se mano se tino oa se swinga fau langona fau maua sina mahafaufaunga fau e usu la le manu lele lunga le Taeao lele maftangisi mai whailoa mai ai wata tau na i tu ilunga e te usu la le manu lele awa lewa funa i tu la ilunga mai usu le Taeao wawa ia oka wa i keilo purupulange mangai o le Taeao wa tau rola na i tu la ilunga ia te ale whaisinga o sa vali fangu le lo makua sauia se whaisi swinga ngi kausanga kala ala aku i le kasava de variai o fo ka ai ringi kausanga mal fai ungar kausanga a makar ngi kausanga aia ai mangof vai la ir makaukia vai sina swinga la tanga le kausanga fatala fatu ya suni supanga mafto bai kalestete bala inga malo manuel kausanga fo pita taco fatala fatu le Taeao lo faanga molmoriatu le Taeao malo si fo manuia o lo mafto manai abstain io ele la vale ma fo ka ko ngia ku o lo ye o ko ye por gifu ia ku di so vai ngola tu Catilina tali mali fa talo fatu dei Taeao balo se fo la lei to luas fu milita talo le tu la fitu e fa talo fatu ia te la tu ma fatu ama o po kalambe le maru le Taeao
Juliana Smith, malo si fo laura lei. Patasi mai nai vai ala mo I tono tatu atu Samoa. Pasi. Mai olo tutui lungo me mapapue. Mai foi olo no foi me palpala. E telling you puna tautala ya ele perfetta pati mayo. Maior perfecta sta mai perfetta. Ele é perfetta matua. Ela é titi. Ela é titi lava ia. A tato menato eu puna tautala ya ele perfetta oka.
Kaya lo kawaku ay kawapea. Ano sa pati mayo ilunga me mapupue. Sa wala watu ay moto tangata to tele oe olo fie moe. Mae olo fie ai. Mae olo fie feinu. Mae ona na. Mae e fa pena. Ole eu pusata tala ya ele perfecta fa pea. Amu ia le more vai o ia. E tele tu ai na vai pea tato mafa fao mamana na tu ai. Io vai wala na oti. Ole vai se ngaluenga. Ole vai ile novo. E tato no oe, ma le tato anga fa pese kumo se loku oka. E tailo u aveola uma o todo. Vangu e kei kapeli ele o kako kuku. Le tato ai ngai ma le tato no ai mai se le tato malo fa kai ngofo malo le fio moe fa tai mole yo fai vai o se me ese el tele yo fe awala mai ai vai yo ole fesili pati mayo ile vaenga o ile vaenga o Isako o Rebecca o Lazaro ya tato manatu le vai o Lazaro yo fenga ko ku angale ai kama fangwe Lazaro yo apenge o makako le ko vai a Lazaro ya se baila le que quiero Lazaro ela ititi Lazaro ia mato Yo, tala ni upo na tautala ia ile nei alu toto. Yo. Olei se upo sa tautala ia ile perfecta, mai. Ale nofo. Ya aka ko mana tunatu le nofo o ka o kan kuai ngofo. Se le fa nofo. Se le kuai ngofo. Ese le nofo. Ya va el nofo le ali.
Nai whawhiawhianga ma musika mo tātou le nei Taeao le mafuta mai le tātou wātino. Se mari te me le wati leo toi ono minuto le tāle le tu lai fitu. Oa whawhonga le tātou wātino u le ata pupu ule na tango tātou iant oe. Ina ua ana nafi ai mawatu ia nisi o tustu singa. I wo mapaanga umalawa le fifia mai. Sa whapena ona whawhonga ia ilunga le nei pokalame. Ma le fionga ia ta vau mali petelo. Ina wa umawale tala na nafi. Malingilingi alo imata. Leanga na matala noa muli muli ma le fionga ia ta vau mali. Ola tala titia. Te a matal ta po kalame le matanga le tausanga. Leanga e whingata ia te auna utu ua le atinu. Si tasi nei o whatata langa muli muli a mata vau. Aile mai ale tausanga. Lua o lua wha. Maria nei Taeao fo ia te o te mā. Ia, whakaro whatu i lau whionga te tia ma le o whinga ruenga. Ia, mai se foi le mamalu le o whinga ruenga le tua i sos whatu whaita o ranga. Ia, whakaro whatu foi le mamalu i tupu mai o le tato o tunu o lo tō papa o le nai tu o le kerope. I au singa o foi o le lava i tapua inga ia sata i tasi o no tino wa matua foi. O matua foi. Ia, mai se ia no fo fale ponu. Ia, whatalo wat foi malu ia sua mal mai whangua fo mai tunangi ma tamani. Manu o tele man. Ia whape foi pai e iri la au nā mutas. Mai se re pai e atu momo pule i tu au mana taua. Ia, whape foi whenga maranga lau koe o ngai i foi Missouri. Ele ilawa lako whamoe moe ia e whakaro whaku paune mea manguia le lako whasausonga ngea tunu ia o ngale ia i le lako soifua mo leo le awale kapo inga Samoa lo kapo i mai kako whangua ma lala whanga ma kiwang. Ma lore soifua te tia. Yoi, watalo whatu le nei Taeao, ma lore soifua manuia whaafitai le li. O leo o toi maua le tawhilo inga ma le tāma whatanga le Taeao. O leo ke mai kaua. O ke mai kaua. Sole. O leo ngā kakalango mua mua. O e makua o vai aku inga i o fōringa. Leo kakalangi, sore. O e koe lai kiki, sore. Ai, whawhikai rea kua. O a lea tua e a mai e i e whare kiki mar whamakua.
Peo me foi o ie ave ainga foi pea yo fama kuale akamaki ya para kikira akamaki yo me umanga ole fanga e ka ko la lungai ai faso mai ar ka kama le langi ali so fu mo le or ka ko ya ni yo langa le kumau lewa sa vale le valu tasi de matuolo sei fu le wai le titilo atu e se le malosio o anga o wala fo ia po anga o kia mo me ko kia le ke ia po ia me kausami ia po le ale ko inga awala le ke fo ia ile ba kuar kelo kausanga le wai ai ba ilo sei fu ngala vai o ke ir koi ole ba ku sangwanga ke kia ma le fishini ma ia le fishini a wan so fu malolo o tangata o ia sama sangiango whaonganga le ia leo le shea. Ia le meo makamaru. Ia ngai ula hoi mai le vai. O mea uma mai le vau. Ia ngai mea kua alo hoi waku le kai au mal whaonganga ka koku. Ia o kasau ngei. Ia ngai wha ia mali. Masinga whasi moa honga le. Ia mohosi ngai au mangai nga. Ia ma ko kuria ila le kuri vai ma wala ka ma langi ia anga pongi ma kakalo ma kongi surai ma so twangi e o lo kala ia singa lo ka ma langi ia pe ngai nia nga ka ke apa ia awali ni ke wa sapa se vai pe si pa se spadi ia ke wa ru fa fo se ia ri lo enkanga Oye pe te walunga ala le mengar ko kuri. Ele ole fatatalanga mule ale male fionga tava mali. Walu sumal tasi tau sanga tava le tau sanga te atu nei. A mata le tau sanga lo olo lima. Ai bala awele atu ilona seifua. So se tala e tala no i tava mali e mali e fa fonga le tunu. Langa le taleni mal me alofa mai le. Talo fai. Whailangi le fōlau. E te lea ngaluenga le lei, te lea fo le sao le nei ta mali pena whaafonga e le tātou watunu. Sa iringo o tupe i malu e kalesia, o nisi o whale a onga te iloa lai whaafonga le atunu. Te lea o le sao le nei ta mali. Sa whi ave ai o ia ina i mawhai ona maua se fsoa soani. I se sailinga se eleni a fio anga e mai se kalesia. A inga, i alofangia ele tua, so soniat pele nganga o leli i ate utou. Ina wato e sielta mai a tabao mali. Ona na fila. No maua lole tala uso ta i atu inisi o wo mai masani. Na latu teksa atu mavala uatu. O wala au lele telefoni a tabao mali. Ili alaba e mau i ate aulan telefoni. Peitai. Fa te olu no wala au ele tali. Ina ia mawhai o no ufa maonia, pe moni. Pe monia. Ua wala au le tu. Ua wailo i tustu singa wa tele i la tau wa fa soilunga. Ave la tu fa mai senga mafan fananga i lea ta mali o le antunu. Wa lava lea. Lava lea fa ilo i atia. Pon me yanga leile atua mfa uni atu. Ainga ia e mai se wo mai masani. Ma le talo ia lofangia e le tua le whainga malanga le tama. Alofa te le atu tawa mali le tau tua mala uranga le radio Samoa wa yeilu sao. Whawhewhia ino le tātou wātunu. Taibale wati leo tātou lava le tulai fitu. Radio Samoa. Taslima iwatonu. Amo. Jalo whanawao tia roa, ua te talaina nei le ua unanga e veni, mo whaatangwa i au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale ufu lau iloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. A whaialo sa ili se a onga a mata molo walu. Au aloe te toi popole, o le Galaxy Childcare, e tele ona la lai au ki lani i saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa, o le a o ina le whānau, e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau,
Free e ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valutolu, lua fitu, lua iwa fitu. Radio Samoa, tasilima ibatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima ibatolu, amo. Malu, soy fua. Ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima ibatolu amo. Se kia Radio Samoa. Jana whanawha tia roa, ua te talaina neile o unanga e veni, mo whaataunga i au ki lani New Zealand. Numera tasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatapatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fulau iloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. A whaialo sa ili sea o ngā a matamolo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au ki lani I saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la. Free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau. Free. Maua mea aia le whānau. Free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga. Whaafsotai le o lua tasi, o valutolu, lua fitu, lua iwa fitu. O le R-Dash Travel o le company numera tasi le taungo fio pasese mo whemalanga inga I Samoa whapea le malanga bai I Samoa I New Zealand Day. A whea de loa I le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road I Marurua. Pe vili mai I le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. In this update, Nelson's mayor says the city is reeling after the death of police officer Lynn Fleming. The 62-year-old died after a car drove into her and another officer while they were conducting foot patrols near the Buxton Square car park early yesterday morning. The vehicle then slammed into a police car before the driver was taken into custody. Senior Sergeant Adam Ramsey was left critically injured. Nelson Mayor Nick Smith says the tragic events are unprecedented for the area. We've never had a police officer in the history of Nelson killed during the course of duty. A 32-year-old man is due in Nelson District Court tomorrow, facing serious criminal offences. And the FBI is treating a mass casualty incident on New Orleans' famous Bourbon Street as an act of terror. Local police say 10 people are dead and at least 35 have been injured after a pickup truck was driven around barricades at high speed into a crowd. Witnesses say the driver got out and started firing a weapon and police returned fire. New Orleans Mayor LaToya Cantrell says the suspect is now dead and a major investigation is underway. What I'm asking at this time are prayers for those who have lost their lives. I'm asking the public to stay clear. A man is under police guard in Hamilton after what neighbours are saying is the death of a child yesterday morning. Our newsroom understands a child was killed and 3 others seriously injured during an incident at a property on Fairfield's Douglas Crescent about 5 a.m. Police say a 34-year-old man who is in hospital will face charges in due course. Te Pāti Māori co-founder and former minister Dame Tariana Turia has had a stroke. In a Facebook post, the Te Ranga Tupua Iwi Collective has said the 80-year-old doesn't have much time left. The post says she's surrounded by the love and support of her whānau. That's news. In sport, Auckland FC remain top of the A-League football ladder with a 5-point buffer after a 0-0 draw against Melbourne Victory. They sit on 23 points after 10 matches. Tension is alleged to have emerged within the Indian cricket camp after the 4th test loss to Australia in Melbourne. The Indian Express reports coach Gautam Gambhir declared he had had enough because too many players opted for their natural game rather than playing shots based on the situation. The 5th and final test starts tomorrow in Sydney. India need to win to level the series and retain the Border Gavaskar trophy.
Northern Districts have beaten Wellington by 6 wickets in Super Smash T20 action, chasing 161 with 10 balls to spare. Joe Carter top scored with 66 off 44 balls. Marcus Rashford has described speculation questioning his football future at Manchester United as ridiculous. A report claims the striker has met with the sports agency to hasten a move from Old Trafford. That's sport. I'm Jodie Gill. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Mi amor, tú sabes lo que quiero. Me dices que no entiendo, sé que estás mintiendo. Te pido por favor, me tratas como un tonto. Decir de una vez me estás volviendo loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes que lo quieres y no se lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quieres, ya no se lo dices. Escúchame mi amor, te pido una alegría. Te ruego todo el día, te ruego todo el día. Te pido por favor, me tienes como un tonto. Ricardo Nieto loco, Ricardo Nieto loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes que lo quieres y no se lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quieres, ya no se lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes que lo quieres y no se lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Radio Samoa, tasilima ivatonu amo. Ya, para nada, menao. Oh,
Yo, se football family to channel July fitu. Pokala bale balu Taeao le mafuta bale tato wa tinu le foi Taeao fo le stofi. Aso lu le nei o tato ai. Dele ni so tato wa tinu le vato ai vai mai lunga tato pokala bale Taeao malo se fo maria malo fo lang matafi. Patalo vato ya toto umalava. Awa ngali ya joe se atu ta pokala me. Aso tofi le nei tato e vanga musika so ife viloi. Pokala bale malu Taeao. Avia ngai o tuta mga luenga amatol nei aso. Patalo vatu le sunga whawhengai ngai ya Elia mo fatu ya ola. O whalo mafutu mani Taeao fatalo vatu ya tauto. Niso la tunua la mafutu mani nunga la tele whai mali o tau sa. Pea niso tatou sa moa oka to tele tatou yolo mafutu mani tono tatou watinu maloa le onsa. Ya ngā ua uma Sofia Fier Kirisimas. Ua umar kirisi umar tau sanga fau. Ya lela ua toe fufu toe tape na mai tatou. O to telo tatou ina malanga Samoa. I wharulawe na mafuai na malanga. Pi o tele wawai atu tele o sao fai. Tele sao fai sa fai mai Samoa. I o fai poipong. Ai mai se ala meni o sao fai son. Oka. Pe i o fai unga tau sanga. E tele ai ina tuu ia sao fai a inga. Ia ina ima fai o na malanga atu to tele o tatou i whafo atu nei. Le ala na mai tauina fo ele misi se tausanga. Ele misi se tausanga ma vava ai pe tono tatu watunu ile fa fo tupu. Ya po ole fatinoino sa fai. Ia i tonu fo yo afio anga po tonu ainga malo ale on sa. Malo fo la pale malo fa malo los ele faingo fia wa tupe ani mea uma e ta pena ye tatu. Ia e ono le nau ama le fia fai ainga le ma ia Fasafua suafa. E te tau ona pale ai tātou e se lale mangai. Le alau uma whaalave, uma ia asisinga, uma tā whaonga. Le la atu tariu mai la tātou. E tā pena lola atu e fo i mai. Ia, ai ora tō tele le atu. O lena malanga mai fo ne atu nuu o tātou ia. Le fo la atu e tā pena atu la atu Samoa. Whamalo atu ai niso o tō uma lava le lo mafuta mai nunga tātou tau tuola nei Taeao. A whale tu le fitu tala tātou leina. Pokala bale Malu Taeao, musika moe. Fai malau fa Marstino, hey. Hey fai mani fo fuang ole asolua. Ya pole de fo ya stofi. Bye bye love, bye bye happiness, hello loneliness. Think I'm gonna cry. Bye bye love, bye bye sweet cares, hello emptiness. Feel I'm gonna fly. Bye bye my love, goodbye. There goes my baby with someone new. She sure looks happy, I'm sure I'm blue. She wants my baby till he's stepping. Goodbye romancing, that night haven't been. Bye bye love, bye bye happiness, hello loneliness, think I'm gonna cry. Bye bye love, bye bye sweet tears, hello emptiness, feel like I could fly. Bye bye my love, goodbye. I'm through with romancing, I'm through with love, I'm through with counting the stars above. And hear the reason that I'm so free. My loving baby is through with me. Bye bye love, bye bye happiness, hello loneliness, I think I'm gonna cry. Bye bye love, bye bye sweet cares, hello emptiness, I feel like I could fly. Bye bye my love, goodbye. Oh, oh Julie, you love Julie. Do you want me Julie to be a baby? Oh, Julie loves me only and they live lonely. Julie want me only to be my baby. Oh, Julie don't leave me alone. Julie don't leave me alone. Stay me baby, please don't leave me alone. Julie love me only and they never lonely. Julie want me only to be my baby. Oh,
Oh, Julie, if you love Julie, do you want me, Julie, to be a baby? Oh, Julie loves me only, never leave me lonely. Julie wants me only to be my baby. Oh, Julie, don't leave me alone. Please don't leave me alone. Stay me, baby, please don't leave me alone. Julie loves me only and never lonely. Julie wants me only to be a baby. Oh, to be a baby. Oh, to be a baby. Oh. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Ben Banneker was a respected African-American scholar born in the U.S. state of Maryland, where he went to private school. Later, he became a brilliant mathematician with great knowledge of design and engineering. In fact, Ben Banneker was appointed by the U.S. Secretary of State to a top team of engineers who would design the master plan for a modern city. The group of international engineers was led by French architect Charles Lefon, whose grand plan was to be used for this new city. His design was a complicated and brilliant masterpiece. This modern city would have both artistic beauty and the latest, most efficient transportation and communication. Unfortunately, for this genius architect, Lefon, he soon was accused of trying to control the plan for his own purposes. So before the land itself had even been surveyed, he, the chief engineer and architect, returned to France, taking his plans with him. With their city plans now gone, the U.S. Secretary of State called an emergency meeting of all the city commissioners and engineers, including Ben Banneker. In the meeting, Ben shocked them all by assuring them that he had studied Lefon's maps and plans very closely, and that he, Ben, was quite certain he could remember every detail. At first, the committee could not believe anyone could keep in their mind all the complex details of an entire large city. To memorize the architectural details of just one building would be amazing enough. But Ben began to precisely draw all the original plans he still had in his mind. And that beautiful modern city was built entirely from Ben's memory, which Secretary of State Thomas Jefferson had trusted. In fact, you've maybe even visited this city. For the plans that Ben Banneker carried in his mind were for Washington, D.C., the capital of the United States. Did you know that your maker has a beautiful master plan specifically designed for your life? He's just been waiting for you to come home to him so you can start living it every day. Won't you ask Jesus to take control of your life so you can begin to live and experience his real success and satisfaction that lasts? Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Penale malaga Saunilo utangata Pamama loloto Palomo ma e matakoto Palo ile bala Opule okuta Matala matalo Avega ia awa mengalo
soa soani Tula imai Famalo simai Tula imai Yesu e malo ai Tula imai Famalo simai Tula imai Yesu e malo ai Soli pala le tini Le ali I faito ngā piti I le suafa o Yesu Lo tele ma ia mautu O la faa tutua Le afionga le atua Le sulo tato pae Male mala mala mayo wala Tula imai tato tau le taua Ia malu Yesu Keriso tato tai tai Efe soa soani Tula imai tato tau le taua Ia malu Yesu Keriso tato tai tai Efe soa soani Tula imai Pamago simai Tula imai Yesu e malo ai Tula imai Pamago simai Tula imai Yesu e malo ai La mamua ma le pese le nata pena malanga ma le tau sanga o tātou iai le aso lona lua o le nei tau sanga lu olo lima pe ona whaafonga ma tātou want no pa kalama think a minute e le nei fo i Taeao i lunga le tau tua pa kalama le marua le Taeao i o e tā pena le tātou malanga tā ua ia mo tātou e ni so e kalesia o lo whaia mo sauninga fo i Taeao mo lo tu Taeao pe le matu e kalesia mo tisi a le whaia le fiafi whaila le Taeao o le tāua o nā sauninga lotu ia pe whaamalosi awai e tā pena i eile fōlaunga ma nei tau sanga ta ilo fo ini mea na tutupu la tau sanga lu olua wha ini mea o la tutupu nei tau sanga o le tā uala e te tā pena i ai ma e sāu niuni ai i mea o le nei tau sanga o le winga la whapitalanga fo i lea tātu te le iloa po a mea o la tutupu nei tau sanga tātu te le iloa awa o lena e fōlau ma latau sanga na e tilo na e va ai ma e tango i ai i mea sa tutupu o whaafi tauli o lu i tau o lau fōlaunga sa e manu malo ai ne ala la tatu taof le la tatu anga i atu le neitau sanga lu olu lima tilo fo o le a tele o le a va ai foi po ani sidu i tau o le a ta pena o le a ngai mai e ta pena i lu tangata ta walana upol pesa ta pena le leita tau sound uni le leita tau veita toni tau popo poto tatu te ta pena ma sound uni le taimi ma le taimi va ila sua u ma ai me tau na ta pena i lunga le va ila fo la ngol nei tau sanga le fato asolo na lua ai te tula o le tau tai ia mai va ai po fea le mea o le anga i ai lo sa le nei tau sanga ai mai sia tatu tama ia fai tātou ni whateita inga mani tamae tū malosi. Ma tātou tilo po whea se mea e anga i eile a inga le tinama le whanau mo nei tō sang. Vai vai le manga i kaua. Kaua tele le mo tātou, tilo atu nei Taeao e se le manaia, i eina i au wawai ati whafon matu ofisa nei, o anga i atu momo savalinga niso i la tau, o ila le manga i le makangon ngi kausanga savali. Fai se swinga, fai se whainga, i ambole nei tau sanga, awhato nele tūlai fitu. Tātou se ea tu moa se whapas whanau lo tala tātou leida, tolu fitu tasiri mai tolu. Tolu fitu tasiri mai tolu, tātou on air at Radio Samoa, tātou email na.
on air at radiosamoa.co.nz. Ma le tātou Facebook, ma lunga le tātou YouTube. Whāwai ngai mai le tātou whaamara le tātou whamurianga. O la tōu ma la wana soifua mai la so lua le nei o Januari. Leo tātou leina mo a soifua po as whanau. Whamana tuina i le nei fo Taeao. Ia I whamarianga le ilunga le tātou I mele le Taeao whamarianga mo la granddaughter I a Tevini Loto Michiko. Fuea Fido, I le atoanga o lona sumaleiva tausanga I le nei Taeao. Whaaftai le atua, ia au whamarianga I lona ola tuputupua ma alofa I anteia o le mātu talo, ia mo pe o le malosi maola maloloina, awa I le savaringa le nei tausanga. We love you, dear, and enjoy today with your family and your steak today. Alofa te lea tulu ainga a toa USA, Australia, Samoa, ma Wellington, a pia fo I siamani, a siri aidu ainga I au kila nei fa te lava. Lunga datu telefoni de wel datu walau talofa. Talofa lava I lau tofa tia. Malo se fo moria nei Taeao tina. Ia, malo fo se fo manuia, fa manuia tu le tausanga fo. Manuia fo tausanga fo. Papatai tele lava molo o avanoa. Ia, olo fa anga ma fa manuianga. Mo le faletua ia la sela, pua wong, o le aso, ia politina foi, o le aso, aso lua le nei o Januari, wa ato ia I le ona sfurma le lima ona, o tau sanga o lona soifua. Ia o lea mātou te whamanuia atu ai, le atoanga o le onu lima o tau sanga lo soifua, le whaletua ia la sela. Whamanuia tele le atua I le nei aso, ilo waso whanau. Whaopopo nisi aso se tele, a wale lua whianga iai. Ma le tau singa fo I o le lafu maamoe, po le meo lo o lua ngalu e ai. I le nei atunu o I mangele. A peo na maua pea ni anganga stele a ina lona pinangalo, tupu maola ngalu e ngale atua, olo o lua au na iai. Whaafitai tele la sela, molo wanga lelei mai ia te au nei ma le whanau, I le tele o taimi. Ma tau te alo lofa tele mo oe, whamanuia tele le atua I lo wasu whanau, polo wasu soifua. Ia o alofa anga na, e moli atu, ia te au nei mal whanau. O nai o uso lo mata o mafuta, o Asia mai Samoa, sao whai, whapea foi, I nai whanau umalava, ia o Christina foi matu uta mal whanau, ia o Meki, o mata o ainga umalava, o tau masita, nai whanau foi o lo whamuni mai Samoa, whanau Asia, ia ai mai se fo ia unei mal whanau, ia whapea o na mata walo lofa tele atu molo watu whanau le so, ia o lofa angana e whasirisili ai lava, a unei o lo o ilunga o telefoni, a lofa fo Stanley Cheryl McQuincy, a e whasisili a unei o tila whainga tito polo ai. Ia whaptai tele lava tia mol mata wawa noa, tai tila whainga, soifua ia. Ia soifua ia, tātou walau talofa. Malo se fo maria tama maria te sang fo. Ia manguia foi ka sang fo do sunga. Alo fa anga vaku. Mo si o ko no pene o no penge ke le ai le mwanga kwai po sa le no ai fa de adim. Fa kai de ko e po ni ia so de so lu ni o fe po. Wa ko e lo wongo fo marvan wo kwa sanga. Lo fa anga ma ko e sia fa anga. Tone ma to dua malpana wi pap choy niuma to dua I Australia e pe poi ia e me se foi na yu wa inga mai nei New Zealand pa pe ia welen konge so se kafa nei fa no longo mai das fa nga o seu kodo ia o fa nga va ku ia no mu fo kimbo manrewa
papai lava kia moro o manoa. Alo fa te mga mo manu fo le Taeao. Tala pel tatou leina tolu fit tasili ma tolu tatou no tatou famrianga talofa. Talofa. Talofa lo sunga etia. Ya malo se fomonia, so no ia famrianga las fana. Alo fo le tute nei ai mo nei aso. Ai fia mo moli atu ia. Alo fa ngo famrianga las fana o se o prentora le ia alia o sina. Inei Wellington longa granted o tala le ota. Ya alia afai o along mai ya manu telelo as far now near so wish you on the best for your birthday today alia congratulations for your celebrate your birthday today and your guiding Lord will have to guide you and just taking care of you and love you and also your dad Andrew Leota. Just all the best for you until when you go back to school. Yeah, from Mandianga na waktu lo granddad ya tala Leota ini I podua ya sa I Wellington ya faftai lava te tia mo lo no mania foi le tu le tu ne ya tai lava fa se ya se foi ya te belo watilo to lus for 20 minutes jalo le tu live valu tatu famarianga I lungo le tatu Facebook fa mole moi fa iwaso o alof anga mo moria tu lea mo le asfanau o Stephen Vincent wa toi le so lo no no sumo tolu tu sanga fa time vi ia le le so tilo atu pe ini statu famarianga ai o talapel tatu leina tatu imeli famarianga tu famarianga tu le aso fana o la fine ia a inga felfani ta se satu ya tu po Henderson o le so ua fa popo ai fo ia le tua ia le ne ia so ilo wolanga fa tina talavou fa tai ilo tosi fa maoni e sio tuangane o lo feanga I mamai o le tino alofa le tu e sanga fa popolo malo si tino a sili le mafau a want you to manga luenga o lo feanga yai ia awa ne faia se au le ne yaso a makwa ai sasa la holiday ile moe ilo wasoifua o le me alofa leile na mo oe ilo waso fanau alofa anga mo oe alofa te lea tu mo oe ia ainga falfani mayo aing umalawa Samoa au si talia mani sila nei ai mai se siau whanau ia ofalofa tuna ma pesefea mana ia Dallas alofa anga fo ina o ia tuna alofa te lea tu whalau soo manuia tele loa se fua si o kilo ilunga tatu YouTube le ni Taeao po I si tatu mani yanga mole mole lava please le ai si tatu famorianga tu se mai lunga tatu emaili o le bela tasi le tatu famorianga tatu wo lunga tatu wala talofa talofa tia malo se fo ni amal Taeao o fa ile telefoni fa I wa mai o fa ile Taeao ni fa tai ya le le so no ia famorianga ya famorianga le fa na o se matu tama ya tapo I fa longo talavini la so ne wa ato ya ilona vale su fitu tasanga ya fa fo ila valvi inga mal fa tai le tua ona wa ya ulia mai ne ya se tele o lona soifua ia va lo fa le tua msanga fa poponi sia se tele mo lona soifua ina ia mato mafuta I piele ne o langa ile tu mau o lo fa anga fa manuanga mai fa nau wala fa nau lo Australia Samoa ia mani usila nei ia fa tai tele lava tia mo lava no alo fa te bodi for Taeao le le te lo tatu famorianga na mo le Taeao mo la to umala fa mana tuine le sola to sefua e le anga leo le tua famoria tu ya o to mo ni sta usanga stele manisi masina stele manisi ya so se tele o wala tu fe nga yo tu te mo to faiva ya le ngata fu ile tatu o mo ta yo no lima o ka o kai wa maka fu ka ko kula i le ngol au pension e se le manga ya mo le lo fo le li e fa popolisia so malisi tausanga malisi trula malisi yaso ile o langa tangata ya le la wata tu mo weli Taeao
fa pela o lu fa manu ile tu ya to mo le tu sanga tasi fa po ya solo sifua ya vi ia le fa mo ya tu le pulenga le Samoa ma le unanga mo tu le Samoa mo to o malava ile le yaso fa mana tu ine le so to wan sifua manu ya to aso fa na a se ke foi se feula ia mo ko fa mafanga le ya la ka unga sa ko koe wale sa fa ko anga ia ngafi le ya si mesili o le ako sungu fo singa papa kiu ko wa ko le sikupe ko fa vevela ka ngafi wale me ia bo se fa si ke feulangi wale fo se ke ia ku unga se falawa e feula le be tau o le fa taile tu o le loto fa taile la Leo se bali bal table wati to se football fit to be to tell only two live banlo. Te lo nei fo ele ni tatu tala mai Samoa wa le malolo il tatu o fai news mai Samoa e a fa pe fu la tale va. I telefone tatu le na langa le fa to amata tatu to sang fo. Pa to amata le tatu savalinga la telefone tatu le na ia e mol molene o lo fa anga yo wa inga mo tatu le maua se ava no le so nafi o la mfanto tu tatu le ava no le mo tatu. Ina ia mfai ona moli ene o lo anga o le tau sanga fo. Ia nga kako alu dola ia le mo ringi kau sanga. Ya o amale matanga tau sanga o seki o emale ainga. O seki o ta mamal tina mal fanau le si mesi lo na tau i lo le fia. I lo le fia o tangata uma. A fia le tama, fia le tina, fia le fanau o le amatanga le leina le tau sanga. A fa pe fu wo umale amatanga tau sanga va ia tu amanta na uti lau fa so no utili me sa fa tino fa ngal tau sanga mala amatanga tau sanga o woni e popoli
Pila vona yei ia tātu e vavanga la tau sanga si o le tupe o le mea ta milo. E alua tu mato e fo i mai. O wala ni a vea leo sau siele ni o le fato a mata tau sanga. Ma me ole a kau pole a iau ni. Io mai ni whakua iangu wari a ngā fuila e popole. Ha ua kaula ila uwa ai a iangu ia yungi au ni whakua a makahaku tau sanga. Ai ala marikai au ia fai sau whaafitai le li. Marua karkalangoa rea marikoi inga. Karkalangoa rea kai au. Ese le lei o rea kua. Ia fisilia ko koe inga koe fia se kase lingi o koe le amakanga ngai kau sanga. Kare lo makua se uma whaapahalengi le lei o rea ini siki. E pio le kalar kuper ngaru benga le kare siya. E muringa for kalar kuper fare a o ngare ngu. Ine mawa for ko inga wei. Ea, lea se koe fia se kase lingi. Le lo makua la pe o kauaku le mafau fau. Wa maka ngali lo aku mai siki. Awa ngi lua popoli. Te taua o le ala le Taeao. Ala fai mai le tina, ala fai mai le tama, mau le fia. Wa iaku wa maka ngafilanga imi maka mai ki la ko. Ia nga e. Fa pe fo le loto fa tai le tu wo ko fiala mai sia ka fa nga ringi Taeao. Lo bakua kau ka sa vari aku ile. Ya waira le manga ia. Io lo le sa vari ko le manga io le Taeao. Patalo vatu so ya manga le para. Ia lo mafuta mai male ainga i Samoa anga i antu i Samoa ta fa. Alua kwala ukama o so sa ole mukuka. Vai le ingalu al fai suava ia la ukama le mere. Paule me wo fai ka fisi vivela. Alo le ukama mangele mar vivela ma alo. Patalo vatu so area lo lauta mafuta male Taeao ina i Wellington. Ia fatalo fatu se ya se umanu Mikaele tasi le tangata wa umare tau sanga fou. O matu tau sanga tuai o amata tau sanga fou amata ni liu le olanga se umanu. To anga savali. Katelina tali mali fatalo fatu le Taeao malo se fo lau le. Pa malo te fo ia Rosita vanu semantu. Malo se fua salale toi. Salale toi fatalo fatu le Taeao lunga le poklame. Tor sanga alo fatalo fatu malo se fo manuia fa pena fo ia tali mele. Malo se fo manuia le Taeao. Oi vi ia leli fa to tele tatu yo vai mai amelia fa mona o mai tatu ino Wellington. Malo se fo manuia fatalo fatu ia RK Arona le fat sime mal ainga de loy Napier. Saini maiava fatalo fatu fa pena fo ia Mareta. Nato voa malo se fo laude lei. Fatalo fatu to tele tatu pa anga le Taeao. Ia fa pena fo ia sao ka tu au. Malo talo fatalo fa lava. Sao malo se fo manuia le Taeao fo ia o niso ila tu le fenga i mangaru enga ai mai sia ia na ia li mata mai tai fo mai o ila tu lo ngaru lui tono fa mai o ila tu lo ngaru lui mtanga luenga leo e se le tau o tu te moto faiva fa malo atu ia te uto ia wa ele ia se sele mai ele ia se sele mai a ola nga mai ka ko ke o ma va de fo mai pa malo atu ila o fea lava le te mau mai le tau tua te tia mal pokalame le malu le Taeao le Taeao fa talo fa pito ati ate o to fo mai o le au kausi mai o le au koso mai o le au ngā sesega ia momo me ai mai mai o to tiu te mo to faiva na le fea ngai le aso le aso fa malo atu pokalame ate o to na ia li mamalu le malo lo fea ngai o to mangalu ngai le aso ina ia malu pui al tatu atunu feo ia ilunga le awala awane ini fa lave e meso ta vale feo pa talo fatu pokalame ate o to saunga le mu na security ta sio ila tolo ngalu le pisio lo ia tatu fa inga tau sanga wala mtanga tau sanga fa malo atu le Taeao pa vivianga mai siri au tai au wale bevesi Ebe wate leo tosu martasi minute talo le tulai valu. Malo atu inisio la to leo mafuta mai lunga la tele. Ia lau faiva. Fai Maria le Taeao o le ngau kene le kui. Ai vai le tala le tau. Sili makaua
ole na lava whako e inga Ai se me vesinga o mea ila ila Kui kui mai la ole musika Kui mai ai masi au penina Mai lau me tapa o lau wai lima Ke ai fo i usi au mi mangiva E so I fuanga ua kaunga kakele Usile po male au ele koe maua se valele Sili ai loa o ngā wha ko kele I au whailele Iwe kokongi ele koe umange tili E mau whala me lawe se whai ma whamisi Sa o aile lo makua koe ole ia le palangi Ma le ola le ali Ai au ole me vesi, ole vesi, ole vesi Que se si o kau whake, whake, whake Whai whai mali e siki seki, siki seki, siki seki Ale au ngā whame, whame, whame Mamailo o se kalima Wala ia e ke mai ka ika Ka kou ole na lava whako e inga Ai se me vesinga o mea ila ila Kui kui mai la ole musika Kui mai ai masi au penina Mai lau me tapa o lau wai lima Ke ai fo i usi au mi mangiva Sau fo I le makua le koe kukusa le malosi Kama I fe au whalongo a puone au Ai a kalango kamanga o kala pepelo E ai mase moki Uwinga mali e whaanga longa ka Koe koe a mafoi se ngalue nga Se ole happy lava mama ai Se mea ke I mupepa Ia, vai la ngalo sa ule kali. E o mai o ngā fo i ua pau pau mai O ngā fōlinga pei o sa sau ai O fo i singa mea ai longa ua ai Kau ai o le whangu ka apale vale mai Ko ia ngā fika so le le manais Awala ia ia e think twice Lo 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 wha kali kali mai Male sa luli mai sa sai Ai au le beso, le beso Que se si ua kau whake, whake, whake Whai whai mali e siki seki, siki seki, siki seki Ale au ngā whame, whame, whame Mamailo o se kalima Wala ia e ke mai ka ika Ka kou ole na lava whako e inga Ai se me vesinga o mea ila ila Kui kui mai la ole musika Kui mai ai masi au penina Mai lau me tapa o lau wai lima E o si whaka mai le suka ia si lia u tai pēne whaka mai au le wha vesia le Taeao wala mtanga le tausanga. Whai le mu whai mali e to tele la tau ia wanga ia tu le whaka wala au mai le anga ia tu mta whaka. Ia ole tu ala lava mo tātou. Wai lau saonga le mu le anga lewa wa ia tu lungo penga te whailangi e whai nisa whaka lawe te tupu mai le lo le laitu. Ia iniso i lantou ua mali liu. Talo whai la mtanga le tausanga. Io le tu alalo lava le pokalame mo tātou ina mwhai on susane ati ia ante oila mtanga nei tausanga ai maise le mtanga le wholaunga mo le tātou atunu tautua nalo se fua malalo ina lei ia ai maise ia le tātou saunga le mupe ona iai lungo le awala pa pe fo i matawhanga Ai sauka sisiva So e valu minita talent tu le valu
sailava ngapa ole olanga baila aka falaka ole musailava ngapa ole olanga baila farmali e aka mai mai umai kwa makua malepe ukisiula mai fai ai okele vai vai lo le wale ki falo mo ai so sikai mi sai mai kala be ke falo mai mi kama sau kasiba awe kule mimika awe awole mimika awe a ovole mimika awe kikilo mai ai pai mo le fang follow my go usa never betina follow my go fail about fika follow my go usa never betina follow my go fail about fika awe kule mimika awe awole mimika awe a ovole mimika awe kikilo mai ai pai mo le fang Jana fana va roa wa te tala na nei le o nanga e veni mo fa tangoi au ki lani ni sila numero tasi John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre tau fatapatonu lava le warehouse ma le countdown lau fale o fula wiloa le e veni Auckland Airport Shopping Centre A whai alo sa ili se a o ngā a mata molo walu. Au aloe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au ki lani i saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa. I get down on the dance floor. Watch this.
Ta silibi de tele le July valu le po kalama le malu le Taeao. E lunga le tau pala udanga si fonga le radio Samoa se fulma limba tolu amo ya kilani. Pamalo atu ni so le tato wa tinu o le fa me wa mana va ngalu nga wo ka kai le leo ko soli. Fai ngalu wenga le ponga po oka. Manga ya. O mo le kau kule mo i se leng. Ya si si be si dia kaua. Ya ngofo fari wa e me a fai. Ai a mau le va no ti fai ngalu nga seki. Adu e fa nga le aso malolo. Uma foi lá ia le vesi le aso malolo ki kanga ku aku le kar ko ko e o so mali siki. Oh. E ki kanga ku yo kamaka pu a maka foi nga kaupu o mai la ka ba. Ai se a bo ke ia. Yang ala fa nga te tau le aso malolo ya le finga lu ben. O le kanga kai a fa peke le la va o ke alu. Vai tu e alu fo tau sanga o e te finga lu ben. Ai a fa pe o ngai ke malo si fa nga le aso malolo. Leni tatu tala mai Samoa pe ona yele Taeao nei, leni tatu tala mai Samoa o lo malolo le tatu au fai telefou, o mea lo tupu telo le tatu watunu ui le Taeao nei. Lono winga, tapena mai lo lau whamurianga le tatu aso tosang fou. Tapena mai au whamurianga le tosang fou, mo si tasi o lu ainga o le fatu aso lua le tatu folaunga. Le fatu a tatu o le aso lua le nei o le nei tosanga. Ia po le vanua mboli nei au whamurianga mai o lo whaanga si tasi o lu ainga tere ialu i le tosang fou. Apa pe wa episi le tau sanga fo tele yalo e fa manu ya atono se la le leilea ya ma se avano e mori fa ngolongo mai alo fa ku ya seve alo fa ku ya kilepa ma yele nga susanga o de mo sa bango ka ku felo ya sa na ko kupe vai dale baga ya ha yo ai ka wa yo lo mo alo fa ang fa mrianga vai ta do fa fianga le ta lo ta tu leina awole me Yala tatu oi tatu reina awale me talofa. Talofa sunga kikia. Malo se fo podia le Taeao mo to sanga foi até malainga. Ya mangmia pastai. Ya saroya. Ya via molia ko lo fa ngai mo se vangor to sanga fo. Ayo ainga lo usa makua ya ripoki sem mar fa ngai mangele. A peça do cofinha ya sadeuku mar fa ngai Australia. Mas se foi o sabai malanga panga o singa monga mas se foi il panga o ko ngai New Zealand oi o sike mar panga o lenkonge pape ya da winga mar panga o do wahar ma mangi mar ko mar panga o do wahar pape foi te whangau i Samoa o ngai kamaki foi whangau seo ko whinga o whamuri da inga Samoa ia mo mori ako ro whaanga mo la o kou uma so sesi na pasari lua pale a lili po den wanga kuai o whanongo mai lo leo i lunga kepong pa malo ako kau sangfong ia o kou uma ia o do whaanga ngai baku ya mu kua kimu ngei mareua patai dawa kia mo le vango whamano whai lau sunga ro kula i me fwoi ngei kaya Tai long bu mani fo Taeao talo fo fabrianga Happy New Year. Happy birthday. Oi, Happy New Year sa fo sori. Aya. Ka fa pe kai kai nga wa ka lau pensionga. E fa pe kai ka wa ka lau pensionga.
Waka kau Ya pete. ki palo mai ale leo ila kiki ai fai mai nga pension ale mamalo. Ai a fo iri kai o ngai ke ngai ke ngai ke o pengi fiki. Ngai ke o pengi fiki ke ri o pension. Kere manga ai nga mea. Uia? Fa ngal malo singa mai le di. Ya ai sa fo. Wa nga ko foi mai ya. De ai. Oi. Nga ole vile ko nga fili o ke pisi wa ni ole New Year's Eve ni yamako. Ela kwa. Ai ya. Bakasi fi ya ko. Ka silva vea. Ka silva vea. I malo wa nga ki fenga luanga fa ka makua. Ele ai. Ya fa ya kule pisi nga fa mai. Oi kalo fa. Ia ka makua. Va nga o. Oi, ia la ko inga. Ia mo lo fa nga wa ko ki foi mo lo pe mi fa ka makua nga ke ia. Ai ya mga sa ole ye wa o ke pule ya ya se mori a ko fa anga wa ilo ya mori mo anga mori a ko fa anga se mako e kalesia meti sa mo i mankau ma tu fa le anga ya nga tai ma sa o mal fa tu ya talanga fa ma sa o mal no fa alo fa mani ya tu tau sang fo ya te o lua mal fa nau fa pe fo ina mori a tu alo fa anga fa mani anga tau sang fo tia mato e kalesia mta fale taitasi o tamali I fai launga fale tua matausi saoao au manga o lavale nai whana witi ia manuia tele laval tau sanga fau ai mai se sa whainga nai o tina malolo ia ferila seve mai longa noa ia whapea foi nai o tamama tua ia moe malonga uta o tua o imatangi ia whapea foi tama ia masoe tauli ia o sama ya luangia faitoa ya mania tele lava tau sang fo fa pe fo ia afionga ya polata ivao sini malfaltua manofalo e fionga ya fonti fe aloa malfaltua manofalo fa pe fo pestati moteo male ainga yo sala pizza male ainga ai mai se mato e kalesia u malava ya mania tele tau sang fo fa manu ya foi le tau sang foi le ofisa le ekalesia le sunga le autostusia fui o malo li a maltausi fa pen no falo ya fa pe foi sunga te tupe ya muli ang tele kun wayu loto malfanau sui fa lautusi ya fa vai e varu losi malfanau malo nga lue malo le fa totoa nga lue ngon na tau sanga wotua na yatu ya fa pe foi lo fa angai ya pang maria yo vai valu mutai tuunga ma Jennifer manuia tau sangfo fa pe foi fa imuipu malfana papkura manuia tau sangfo fa manuia foi tau sangfo na yo uso ilevin ya fiu so sene ana malfana fa pe foi penina tau ta malfa male ainga fa manuia tau sangfo ya fa manuia foi tau sangfo yo ma ainga uma si onu pele o sa tawa sa fata muli vai sa fata fa pe foi malai mali fale adili ia msale longa sa vai mania tele tau sang foi ya te oto pa mania foi tau sang foi lau to fati ti o lo tu mal foi nei Taeao ai lava mali tausi ia mali fa nau ia fa pe foi pulenga le radio Samoa tasilima I faton fa mania tu le tau sang foi mani ai mai se foi ngaluenga na tau sanga le nei tu vai mai tau sang foi malol ngalue ia lo fa anga fa mania nga iole tau sang foi va ti amatalena Robertson o papkura ia mai nei Oslo I Utah ia tatu sunga taimi o iluma tai mat finga lo leli tunga vai diskapa angal fa me wakuri e malau ngaru nga finga lu ai le ai lang lo ko le anga fa me wa ya luma ave ka ngi foka kamaku fa me lo me wa ma ave ka ngi foka kamaku for kamaku e malo matalega alo vati ate o duma no falo mandio to sanga fouta to duma le talova sorry oh no malo se bua mandio to sanga fou o fio nga fio di ele mo so wa mo yau talo fa ko inga ya malo le malanga mangwi le utatu ya ile amtanga le tu sanga yo lo manwi o lua male ai ko le ko sa fou male ya ke o mar ko si mar fa ngau ya mon mulia ko ro fa nga ya va venga la ka orang kanga me la ni ya kai mo mo ki ya o ro fa nga masang ya mon mulia ko mangwi ko sang fo ya mo ko ya mela kroiden mal fa nga mela puliki a ko ngio mal fa nga ko kroiden ya mo wa or ki nga se ko sang fo fia man manguia ninguém vai
kako ko soi fu ma kako olai ia fa mungia ko ko sang fu ai nga umalava mai si sia fa nga ko isten mo pe ya sela ma nio mal fa nga u emelinge ma salana lo la ko fa ka se kai ya me se foi de kama kai de o pola ma siongari o le maua fa mungia ri ko sang fu malor mungia lu ka fa nga sa lu fa malanga ko fiki ya fa mungia ko foi ko sang fu ngai wainga ne ko fa ya le Malu ma ko rua mar fanga wi mangele ya fa pe fo ya ko fa ya fuaka ko si mar fanga wi manukau ya le nga ko fo o fionga fonki lui ma ko rua mar fanga wi mangele fo ya fa pe fo le rido kapeli male ko rua i one hanga ya mal kamera mai ko po fese vai me o ka se ai manguiari ko sang fu ya pe o e so fu mo lo ngai va ka ya fa manguia ko fo le ko sang fu ya o malama mai masang e yonga ya so ai kwala on hanga mal ko si mal fa ngau pa pe ke le ko ru mal fa ngau i men preach ya me se sia wole kem kwa kele ngi mo ka kiki ke le wo ya fa fe mo ngul ke mi ave yo fa ngam fa mo ngi mo ko sang fo ba wole fe do fo wala vale me ave ya ya wole va se ri ya ngai ba a wole se coupe ya alo fa fo ise uso le ya si ma no sionga fingo koleki in Newland ya ka ngange fo il fklenga ya fiuma mai Gelston ma le fa ngau alo fa fa mo ngi ko sang fo ya ma se fo ya e da wole kwa fa pe wi ai wo malanga ale wo ko fa rongo pe va so ngai o le fionga ya ngai vai ma sa e ka ira nui ya marori so fu le ka ko le ko fe do ya a ma se wo ko inga le o vai pua o ye dis ko inga kom kik yu ka mangene ya fa pe ya le kinkiki le fa fangi o neanga ya malo fa fangi fa pe fo ia se uso peringa ma ipukau nga ko ki sokai ia ele nga ka fo ia se warngi a waru ko fo mai o simi kama kele o simi nga si le fie ki ia manguia ka usang fo ia ko o malava fa pesi ki nga ya lo ko mamar fa ngau ia mai se ki a kongo ya konginga mar fa ngau ka ya nui ia fa manguia le ko wala vanga lo fa ai alo fa tai mo ko sang fo lo ko mo ko ka ma lo aso a ki ya mai se lava o le au fa nga lo nga uma le kyo ya wa kam salo ai a uma ko le ki nga lu le ko fo ka ko le kyo ngi ya so ya wa le so malolo ai fa tai mo ta lo fa nga le ta o le ya fa mo ya pele ko ya o ma le ko si mar fa nga ka ko pero ese kai mi lo ya so ka ko le ko fedo ya ki ya le fa tai manu le ya so mo fo fanga le ya oi ma ainga ya sorry for you ya sei fo talofa Malo sorry for tia sei fo mo ia tina malo le on sai bai no ta tolena ya fa tai ya fa manu ya 2004 la usuma tia mare tausi man no falo ya fa manu ya 2004 ya we kalesia PIPC clean eating mata fale malava le kalesia me se sunga fa fenga ya e sera mar fa tua ya Joana ya de sunga de to inga ya karima mare fa tua ya fa lele fa peta unaola ya ma tiute mar fa nau ya fa manga 2004 sunga ya asora mahenga a mosa ya pape foi a rona mativa a manera 2004 sunga ya Yeriko mali tasi ranui ya pape foi si tia matine Evondale ya matama malolo ya pelu tuai a manera 2004 tama whana wa se no o sapo e whare alidi au kilang nei po Samoa
Ya masih sunga de tu inga ya tun moso mas pai tua ya susana man no foalo ya masih si unu atua pa manu ya tu tau sang fu mo tu umo lava pa manu ya tau sang fu mo fatitangwa ima malai niu male whanau ya manu ya whenga ya unu manga nuenga nai tu o le atunu mo le tu foia lo whaanga pa manu ya nga mo vasiri misa ma ake mal whanau manu ewa ya papia foi fufi mal fanau ya ai maso tu fasina mal fanau au kilane ya mole atore famania que se máximo tamama to ya au pito pupu ya manuia o tama famanuia le to ya te o ma pelo so fo malo loina ya mase foi au pito viliamo mal fanau e o ime foi atau vale mal fanau o tara Amanuia tava que se máxima tau sang fo mo o to malava ya ole awe vai no le tina to ya ferfani ya Amanuia tau sang fo mo o mal fanau ma se tina ya la fili ole atu ya Amanuia tau sang fo mo de so ya noa martina mal fanau ano fatu mo o to malava ya o pe i mas fanau kala stete ya ore afionga ya nanai mal faritua ya sae mal fanau pa manuia tau sang fo mo o tau ya o ai lava o le ta ua swafa ya ai manutua lava o tau pa manuia tau sang fo mo o tau malava ya maua tau sang fo fia man manuia ya ai masifo da amatanga o ngā ruenga in nei tau sanga ya o alofa anga pa manuianga na ratu ya soro au nei i Henderson ya manuia to tai ma lau tute tia lo atu mo oi to fa ia soi fu Tai solo mani o nei Taeao le te bela wati le uat fumal val minuto te le July valo si tatu se be si fa fia fia ngabol nei Taeao vai fo le tatu po kala mel ma futo bale tanto wa tinu malo lava tawa tai malo fa malo si ngalu ngal nei fo ia so te tatu leina pe ma inicio tatu musika so ifiloi Catalina tali malie o le tona lo faanga familianga o tau sanga fo si ana whanau ya Alex ma tali limba ma le whanau tai mane ma Osi ma le whanau James ma Kate ma le whanau Raymond ma Emily ma le whanau ma baby son Enzit ma lana woya shine familia tele le tua mo uto umalawa i fofanga nei tau sanga Hey.
Ia le te pala wate le ua luas fultolu bile tau te nei le tu lai valu dunga tau tu bla danga si fonga le Samoa se football liba tolu a mom tatu po club le vai ngale Taeao tala pel tatu leina tolu fit tasini ba tolu fit tasini ba tolu tatu telefoni le o tu avano atu mo tatu wa lo fanga o le tau sanga fo ia ai mi tolo joy dunga po club le Malu le Taeao wa fa murianga le tau sanga fo luas ful family te le tu lai valu awole me leva ta mata tau sanga pena te mafuta ba ye ngola wala tono lo fenga luenga tono lo moto lo lawa musika so fi loi tatu no tatu lena talofa o lo fa kia o lo fa anga o misia kurkaya ya fa o maya moriaku fa mungianga le ko sa foude ko fa ya foi i kai ranui kedea mare di kasi mar fangau pamungi aku le kausan fou ya ki urua mar fangau e denga ka foi le ko fa ya makamuam o ya mo mai masiong alo o fa peong fe malanga ku lai ku e asia ku lai ngorong kinga i ko kri mai skai mil ma ko mafuka ngi e malanga Samoa e moria ku fa munga ya la o e mo la o ko son fo fi man munga e fa pe fo ile fionga ya ma suama sionga ri o fa msame pauli ngan ya mo la ko se ko son fo fi ma munga ma fa ngau ya le nga ke de ngi si wo de ma o ya ye de ko ku la ngo mo sis kanga e da mo ni fo le Taeao o ye ke kia talo fo tatu leina talo para panga ke balo te pola ngi bala ngi baka pila panga malo se fo mo ni tau sa ro mo mo fa mo ngal to sang fo apa kai ke bro mo fa mangui ka sang fo ya ke mbar per ko mbar faro bala ngadi abang ya ko ka sang fo la tungal fa penga sa ap kra leva ese mbar per ko ya lopa la tungal fa penga ka wala famba amanda mbar faro la sungar fa penga Filipo mbaleku ka songele kare sianga sereka manguia ka sang fo la sungar fa penga limba sef Filipa la sungar fa penga mbao ele makiba mba ku akres la sungar fa penga kapsira fa imbidiamba ape sungar fa penga si pamba dika sungar fa penga fingiaso maka karsanga ape la sungar ale pacho fai dua maranita mangfar mangia ka sang fo la fonga karo fa bungala liba marfa mangfar mangia ka sang fo la fonga fa ba ka ro ngapa fa ko ai la fonga ka basa basi fa ko kai bari de vai mangia ka sang fo apera fonga kai bari ka manga ba fa ko apeka apeya faka bale vai apre kai bari fu pa mal fa ko a pepe mal faro la fonga to malata I polo mal fa ko mal faro balangari manguya ka kan fo la fonga bailaka mal fa ko a kuingi mal faro manguya ka kan fo longo ari choka mahana makinga bakua ya bainga manguya ka kan fo apeya le au pepe yoange mba fakua asal basinga manguye ka kang fo apela fonga le au mba fakua alili manguye ka kang fo la fonga ferfangi kinga bakua ferfangi manguye ka kang fo ka ba bakua vai pua manguye ka kang fo ape songi rofa mba wa ora manguye ka kang fo kai bari va fushi mahalen manguye ka kang fo kai bari karifa kombiki ma arieka manguia ka kang fo kai bari ka e kupora lori manguia ka kang fo la fonga kai bari singabe mba fakua akele pulito ato manguia ka kang fo mangfaro kai bari rote mbale fana apele okambologa apele balumbengi le marusengi mba fakua asia mangfaro manguia ka kang fo ape balaem kai bari sambuelu barfanga manguia ka sangfo ape siangiumba kai bari pita barfanga manguia ka sangfo
Manguianga nga bakuya ka sefom kai bade pe bikau nga pa kai la kia bro avango. Malo fa tau manu fa le Taeao tatu fa brianga talo fa. Talo fa lava. Tia fa mangia ku kau sang fo ya oemali. Fa le kua ya va venga mlengo foalo. Ya ngi ku la ba ku lo fa mangianga. Sisungal fa fe nga ya ai lafo. Ba isapela tali ai mlengo foalo. Ya fa pele ke usiano fa fo wina tieti menkui. Ya fa manuia tu yo uso mama tu ngane o nephew o nieces ya fa pele mato ai nga uma fa to fa manuia tu tau sanga fo ya tal sanga masiana tama mai Australia ya fa pe fo ya isio mato ai nga le tau lauinga o umi lai fa kali skanga kai lunga le lainga ya fa fikai lava kia molo wa bangoa fa so ifua te tina mari hol Taeao talo fa. Talo fa titio. Ya, so no mori fa mori. Mori hol to sa fo lo sunga malai. Ya, me lo fa ngana i mama tu yo ni ai. Tu fa sina martina ya pepe. Ya me shere fio ga sua. Mas fo yo Paulo mapa. Mas fo tina ya sa ese mar no foalo. Ya mai se fona ma tu ai ngo fai maranga tu ta faunga de pitch ya na ya wo fai ngaruanga ya sto ina le o Peter Rocky ya mai se o Siliva ya o Kalap Malaki o Sam ya manu ya foi ya so maroro ta fere ta ngaruanga pa taila wa ti mo le no Malo wa tai mari fo le Taeao te bele watilo after day ia le tu live alu longa po kala mele madu le Taeao le ne fo Taeao fo le ya so ma tongo fie Tato pokala me tuna tato tala tato leina amarianga o tau sanga fau ni so tato ainga o mai masani ai mai sela tolo mafutu bai lungo penga te failangi abalo fail faiva ya to u malava le na lo fe ngai batu te ba faiva le yaso ya male tu alalo lava mo tato lunga la tele fai mali lo sa au yanga ya tu te manga luenga le nei Taeao tato abita vale fai mali bai le Sao fatu nga ina ilunga la tele fa utau tele le ita tau au ni tulia lu sa lunga la wala ai tau ona lava pale on sa ita tau feinu fo fala au yo pun nei tau sanga ole ono sai tele ni se la tau nga ya tu mtafanga na le toi longo lava tatu watu nu fa mana tu atu ya oe ai sau fa na pe anga ya tu I mtafanga ai mai se tatu olo ya pine fa mau ya po pine fo ia lai wo ye kolosi ia etua o ia ile me tau ona e anga ita ele ai ia manga ia ta faunga mo tatou o tina no tele o ni so la tu anga ia tu mo fango tanga ya fa le tolu tau o woni ia se faiba leva to amata tau sanga tau ona tatu mata tu mata le tulanga me umalaba leva to amata fo lau tatu sa ia le wa amata se le wa se tatu va a ona I vaenga tau ona tu atu ia oe ina ia folau manuia lo ainga folau manuia se fa nau mal tatu folau man dei sanga I tono tatu tunu uniso tatu fa fifianga tala na imai lo sa ina tau joba na ranga si fonga rede sambo se fuma liba tolo amo vai tatu fa fifianga tu tala tatu le dei minuto lo toi ali taina le tu laiva fa po ni aso aso folau foi wale tua o filitanga na semana tu se ti alangona ile malu le Taeao be a fese tu le ala la fomaya ya uma fatianga
Toto sepeo vale malilia ya fati sisina lo utau po fatau sala uai foilenga mapumaya ya ile natalanga manuia la tamafutanga Tete musone ivalo valo ia maita Le imo amolulu peniu ni pulu ata upu Talana imaya lomsa inoluma farefa ata uba Leo se manuia ea Leane ua umelea Tete musone ivalo valo ia maita Le imo amolulu peniu ni pulu ata upu Talana imaya lomsa inoluma farefa ata uba Leo se manuia ea Leane ua umelea Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina oe i laungangana fitu aso le vai aso. Jana whanawha tia roa, ua te talaina neile ua unanga e veni, mo whaatangwa i au ki lani New Zealand. Numeratasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatapatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale ufu lau iloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Talofa Samoa, i mawhai na whasoasoani atu Dr. Chen pe a whai te a fiele mai suka. Tōta mawalunga, le maua se whanau, ma i sela, whatungao, ti ngā le ua po tuli, whaalusi le tino puta, kānesa, ma le tino mangeso. Maua fo i le kulimi fulunifo mō nifo ti ngā, ma toi whaafilesi ai lau mānawa. Tele nisi o loa e whasoasoani i lo soifua maloloina. A fio ane loa e ai Dr. Chen, i le tuatusi lua ono Great South Road, Orahuhu. Telefoni lua fitu ono tolu tolu fitu fitu extension numera lua. A whai alo sa ili sea o ngā a mata molo walo. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au ki lani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Tasi lima iwa tolu amo. Radio Samoa. E a se o se mai e ina I whamurianga I alto sanga fuanga I mai nungal tātou penga whailangi. Salpista mole atu nei o whamurianga malu whaanga alto sanga fau. Se o anko ia Josefa Collins meli malo tau tuatunu I a te outou. E a whapefo ia anko Eddie male whanau I neibia. Tina ia le lani male whanau I Wellington e. Manei o ainga malawa whapea ia ainga au ki lani I tuangane te tolua malatu whanau. Leu so fo I male whanau I nai Monrasco ai mai se ainga malawa I Samoa I malia matuanai. E se te tanga moa. Whamuni atu lea so whamuni atu sanga fo I ant oe. Whai mo whamanianga. Katilina. Whamuni atu I ale tau sanga fo I siona anko. Ya Lucy Tuafuti male fatua ya sita male no falo I Melbourne Australia masio anti ya fasao ma saipele male fanau alo futile atu ya to umalava lo vanga tu na mai na I Melbourne Australia ma ya fonga si va I nei I on kar se ko kuma le ki kua o lo vanga tu atu nei I manukau o le o manukau la le I uma ku iri
Le bele wati le tolu 10 minuta tale o le tu live. Tale tu live ona famu tali fo le si tau tu al pokala le madu al Taeao. Ai minuto lo to ilun tatu le na tale pe mo tatu talofa. Ye ua lofa tia. Ia, maria to sa fo pemit. Wa manguia kausanga fo ya ki oe fo I malau. Malo fale kua ya babenga malpangau. Tai mo famu lianga to sa fo ya sa do yo tina. Ia mo mono fa ya tu sang fo ile pule le tio ya lui pon fasio mal fatua ya ane fa pe fo yo no fa manu ya tu sang fo ya se umang sisi yo ane ngata fo ile fa manu ya fo sang fo ya le malu system ki semo city ya fa pe fo no fa malo manu ya tu sang fo ya sausi fo no se le ngata fo ile fa manu ya fo ile sang fo ile sole ke lo feo so pu aka o le ngia kungu ya le ngaka fo ile o ai lava se maka ku le fanga fa mole o kai mali le fa mangu ya kelele ka sanga fo ya ke o ko u malava ile nge yaso ya lo fale ku fa mangu ya le ku ko a inga ma o ku fanga ia o le fa mangu ya nga krisimase va ku nge ya kai mali pe mi ka me pa sefo ia o fa kia Malo fa pe mi to mani li Taeao talofa. Alo fatia tia. Malo se mai tama mani to sang fo ya te o lua male ainga. Ya, mangi ke le lava ka sang fo tia ia e fa mangi a ku le ka sang fo I le ka ko kyo ya so va ton ya ane ya male au na renga ko so ya tavai so ya taito ya marka ko ya misia se o kari ingale ese ro fo le au le ia mai kyo sau ya fa mangi ko ka sang fo ya sau mania ko ka sang fo I le tina ya farfang o fi le video telefoni fani le ikalia ya mania ko ka sang fo mania ko ka sang fo I se o so fai se au ya lo ia to no fo ya mare fatua ya lo fa mare nau ya mania lava luanga luanga fo ia wale nga so ngi tau sanga mania fo I le ana fai se au ya manu ma fi naunga ma fa nau ya mania fo luanga luanga ya mkangi tau sanga tai lava le lo fa mai ya ma ua ya fa mania ko sang fo ya se montafa ma naito ya ma se fo ya le de fionga ya trafu na I mo song fo tu I mangeli ya le sunga ya pari da fo la mo song fo tu ma le ainga fa mania ko sang fo ya mare ke leona isi o ainga ya ele la to wa vidi mai fa so kai mai fa tai mo fa manuanga ya tia fa ma ko ka usang fo I ma tua ya vai tua sa lo fa lava vai tua ma ya ko ka usang fo ya te le uso va tu o mal ya ka ko mo se ka usang fo fi ni ko sana ma wa lo malo se wa ki fa ki ngo ka ko rikio ya mai ko ke le ka ko ma tanga ka ko ma kai ya o famonianga mal fa nga va ku ya le pepe videoane ya male tina ya sa masina I o tara ya oi famonia ko sang fo ko ki le leo o la filia paula ai no male pluhati o tara do fa kere aku a la fili manuia to sang fo ya te oi male ainga ya o fa nga va tia ma o masina I o tara ya fa tai tia manuia lo ki ki ya so lo fa Tai manu fa le Taeao lo pepe. E bele wati le to simo le ono minute talo le tu laiva. Ya mana tu tau lunga antu I mo tante pokalame o alo anga fo rianga tau sanga fo le Taeao e mo le tuele nga fa taiti li lava tatu atino ila tu no mo mela tu sao. Ya mo fa la tu lo anga ya ai mo oile nai li o tu isi famonianga le tatu le tio o le tau sanga fo mo moli antu lo anga famonianga tau sanga fo le o tatu yai. Ya lava nai te mafuta mai yai. Ia po e finga ruenga po e tono lo maota o lo lawa manuia tele le tatu savalinga le tau sanga pa tau taipea le tatu ori ia ti tātou so se mea tatu te whaia tatu whalangolango whanono manu ia te ia o ia e manuia ai mea umalawa la ia le tatu wholaunga tatu tāpena foi po a mea tupu le tau sanga le tatu o saunioni o a whawhita auli o alu I taula a whiangai ma tātou le se mea whaingatai le li taula mea umai le atua
o ia na te au mai le poto, o ia na te au mai le malosi, o ia na te au mai le whautauta, mai le o ngangana so se mea tātu te manao ai, ia me whai ena whawhingo o whia na alu tātu wholaunga, o ia le tautai o me umalava. O a me te tupo tātu savalinga nei tausanga, o whangu le tātu oli. Awani wheo le tātu malosi le tātu savalinga, whangu Yesu nei moi lo waa, ia e sosani atu ia ante, o e sosani atu, manu ia ile o mea umatatu te iai. Anga lele atua whauni atu tatu watu nei tebel Taeao. Ina wato e 5 minuto da tae lea o leitu laiva ile tautua le wede Samoa se 5 tolu amo. Tu ile fai tutua Malau atu fa Matumu ole pas Ile tu atili o tingacha Ai uva aya O sitini mata ata Chaunu ia pia uva ono Fuyona au chafa Bili o oelea Na o miti ai Wa o saupa iat Ai e sila mai A o saupa limai E te maliai A e io e mai O te si io e ma sepai Tau mate ue Po ai o sile apo Ilana atso fa'afafa Male pulo kiau koe Moina tala no amai Utsele masani ai Pei lavo le tangata Sa o miti ai Bili o oelea Na o miti ai Wa o saupa iat Ai e sila mai A o saupa limai E te maliai A e io e mai O te si io e ma sepai Ole maungangana Fia pa'alungu sanitala Besa o nei miti Beuna o sianganga Lutino amaniti Iona lima mafana Olana taliwa iwe Ele ifaya fu isonama O ilavalea Na o miti ai Fai mai wa isau Vai jalan dua mai O ilavalea O walo fai ai You are the one I had a dream about that night Lavalea Na o miti ai Fai mai wa isau Vai jalan dua mai O lavalea O walo fai ai
Hey, hey, ho! Malie Maria, Nanga Fiona, Sana Igaya, Oh Fofona,
Ya, di sini tato fafia fiangal nei Taeao le mafuta le tato wa tino o. Se mali tai mele wati lo toi fa minuta talo le tu live. Tolu nga stau tu al pokalam le madu le Taeao le Taeao le fafonga le antino e bese foi tato pokalam fanga solo ile nei foi Taeao le stofi le solo le nei o tanto iai malanga ngol fifia malanga foi le fa tai o moli atu tapo inga le tato wa tino. Pe ona ipo kalame amato le sole tau tua bra danga si fonga le video Samoa se football lima iwa tolu amo pa mo la mfaio na te mo le sitato po kalame le aso Taeao te tali mai fo ile le finga luenga po kalame le Malu Taeao te amtali po kalame masani mo le tu sanga ya to se mai fo ile le sal po kalame le fifia mai I tato po kalame masani le aso Taeao ma fa yel tato sumpa le aso Taeao ele misiel tato sumpa ke lo mana mia tato le fa malastino fa ila tato sumpa le aso Taeao ina ya mo se sisi malo si fomo tanto ya mo ile fa sininga malos awa il tato savalinga mo nei tu sanga al Taeao nei e mo le lava le nganga fa tai mo le atu le nganga fa malo tato wa tunu tulanga pe ona yele tato wa e vai vanga mo tato maftanga I po kalame tato radio Samoa manuela singo ni yaso tapo ingal tatu watu ni moto malawa e mese lanto o lo fianga I pe tito manga luenga pilavo na watu tu alalo lunga po kalame le Malu le Taeao tau na mata tau saunga le mu le wa mata le tatu fo longo se tatu sa tatu fa mo pe fa lango ile tua o IF so sa ni mai ati tatu ile ya se poto se tasi mfai ona fa foi ina ni me tu pul nei o langa mal nei foi sa valingo lo tatu yai ai manatu ia tatou te mawhaia mea umar sosani mai o le angango le li. Talo fo ile si ainga mo lisi ainga, talo ane mo seo tatou atu ni Samoa, ia mese ni atu nuolo tatou iai, na ia mawhai o na manuia le tatou fo launga. Mea watu tupu latou sanga, ia ua whatafe ia ua ua le tai mea tupu latou sanga, sanga iane ai o le tai le tatou fo launga le tau sanga, I le sosani mai o le tua. Se tau tua te tia o le tau tamari lau whaafonga I le so, ia whaamangalo se leo vai vai, ai tatu filo ia le aso Taeao ile alofa maleanga le leo le tatu mataisi le langi manuia le yaso Samoa le atunu pele alofa te le atu po kalame titia ia mo fanga solonga fufuanga le Taeao so ifuama manuia Radio Samoa taslima ivatolu amo